Bon, idea ta prome cu cos e teamnan bin hunto menochi preocupa pa loke ta desaroyo na rond di futbol y nos ta bin pa dialoga hunto pa mira den ki forma nos como clubnan por yuda soluciona impasenan y e reunion bay den un bon un bon ambiente. Nos ta papia di bon ambiente. Unda situacion ta pega? Pa situacion di referee mi comprende? Si no, refereenan a manda federacion AVB 10 puntonan cu nan tin den momentonan aki riba mesa. Pa asina aki di locual cu tin dos di nan tin un urgencia riba dje pa continuacion di futbol. Y esaki ta loke cu e clubnan a bin awe ta trata. Nos a bin ta combersa hunto riba e dos di e 10 punto. Nos ta pasa riba tur e puntonan, pero dos puntonan aki specificamente. Y e mensahe ta loud and clear pa loke ta di parti di clubnan, caminda cu AVB lo tin cu soluciona e problema. E futbol Aruba ta tranca, stagna den momentonan aki? Si, den momentonan aki si nos mira ariba e incidente mi tin cu menciona cu ta bon pa nos pone enfasis cu tur club den totalidad unanimamente nos ta contra violencia den tur tipo di agresion cu por tin den futbol. Entonces laga nos laga esey bon loud and clear, niun club no ta apoya ningun tipo di violencia, ningun tipo di agresion. Esey a keda loud and clear vocifera awenochi, pero na e mesun momento tambe nos tin cu nos ta sinti cu tin cu separa cosnan di otro, no por haci uso di un geval pa hijack futbol na Aruba. Dus op gegeven moment is e feeling ta cu a usa e situacion aki pa op gegeven moment hijack futbol, pa asina aki futbol no continua y esaki ta loke e clubnan den su totalidad no ta acepta. Un bon reunion pero un bon resultado tambe. Bo sa mi mandato? Sí, nos tin un mandato loud and clear. Mañan un comision representando e clubnan lo ta mandando un carta pa e directiva di AVB cu un mandato y mi ta kere cu durante dia di mañan medianan di prensa lo sa exactamente kico ta bay ta e contenido. A forma un comision di cuanto miembro? Tin un comision forma di shete persona cu ta bay ta representando tur e clubnan, tanto di Division un y Division Honor, y mañan lo pidi un reunion cu e directiva y caminda cu nos lo hiba e mandato cu sala a pidi. Ya, m'a scucha algo di dos bes 24 ora, por conta un poco di esaki? Si, manera mi a menciona tin un mandato cu sala a pidi pa e comision por hiba. Mi kier toch wanta esaki un rato pa te ora cu nos informa e directiva di AVB y e mandato ta loud and clear, sigur sigur tin accionnan cu ta bay wordo lo pidi haci peticionnan pa problemanan por wordo resolvi den un corto termino. E no ta un secreto a pidi pa soluciona of ta bay presidente, esey mi a scucha bon of ta mi idea? Bon, mi ta kere ku esaki ta partinan ku a bin dilanti. AVB tin un responsabilidat ku e tin ku asumí. E klupnan sigur ta bisa ku den e kaso aki tin tin puntonan aki ku AVB mester resolvé i si no por resolvé esaki klupnan lo tuma otro pasonan. Korekto. Nos ta sinti op e gegeven moment ku si mirando ku tin vários di e puntonan aki ku ta touch klup, pero AVB tin un responsabilidat. Nan tin un responsabilidat ku nan tin ku nan tin ku kumpli kuné. Klupnan a pone un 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 direktiva pa por atendé ku e problema. Nos ta lamentá ku te na momentonan aki nos no a skucha nada ofisial den direktiva di kiko ta e pasonan ku ta wòrdu tumá. I al al alsnog nos ta sinti ku ta te na final ku klupnan a informá federashon ku tin un reunion ku e ora ei a sali i duna un tiki informashon pero masha limitá. Pero sigur atrobe e mensahe ta ku e direktiva tin ku asumí su responsabilidat i no laga esaki trasladá den pa e klupnan.